Puilano hambai. Khe miya o je chwng nukha je chini Honorable Chief Minister Tripura ni Doctor Manik Sahaji, bung Damsara bai Kanchanpur duita jaga o program khe. Aro Damsara o thangphuru khe je chini Mizoram ni phainai resettlement khainai chini takhurok bai borok malaiwi bung je kok saha. Borokno chwng se tini BJP rok, BJP sorkar se nangno nok huk riye nangno tonmani bebosta khe rio, bibhinno kok bung samo chwng miya o khna. Khe puila o no ang nini kokno ang jawab rinai je soronarthi je word, soronarthi mane je borok tre keha country ni bisingo phaiwi tre keha country o thangwi asroi lama, abono se hino soron. Actually je refugee hino. Chwng to refugee, chwng to displace wng se. Kwrwngha Mizoram bisingo clash wnglaiwi, Reang bai Mochu clash wngwi brang, baidho wngwi brang Tripura o ma phai. Tripura o phaimani poro khe tma khe aphuru pho roni wanjwi rokno chwngno soronarthi hinwi puila. Tar mane Bangladesh ni phainai ni mung le soronarthi se kung siya. Asol Bangladesh ni phainai no khe tini o soronarthi se siya. Kintu chini Reang rok khe India ni bisingo India keha Indian wngye, India ni citizen wngye, Mizoram bisingo Tripura phaimo se chwngno soronarthi mung ma chapaiha, already ma wngpaiha. Khe abo bwsano chwng bar bar sao je soronarthi ta hindi, Reang rok soronarthi ya. Khe Reang rok displace wngye chwng phaiha, chwng arpho soronarthi. Khe abo bai ang bo kokno ang moso chaya. Khe tre moha je swkango wngphi ano, lai thangnai Hojagiri mela o Reang rok Bangladesh ni se phaio. Hingkhe abo bong je Reang rok Bangladesh ni phaio himo bai tini o chwngno soronarthi, Reang rok soronarthi, Reang soronarthi himo milai thang hwnwi. Hingkhe abo dikhe milai ri chong de chwngno. Amo ye thik ase bong ichhakrito babe saya pho hwna. Are pho bini kauni suro, bini je sur suri himo, bini kauni line abo milai thang bai. Tar mane ek somoyo chwng tre bosi rwjahani poro Reang rok soronarthi no wngsinai Tripura o. Omo hai mane buji kha. Aboni bai ang moso chaya. As a chief minister bung brekhe bodima kok samai. Ekbar ya duibar ya tinbar bodi khe golot khenai kok ya. Sale chongye chinta kheye kok sanai nangnai. Khe plus tre moha kok je Mizoram ni phainai rok Reang rokno ro 23 bosor lagator deprive wng tongo. Na sorkar ni sujug subida tongo, na nini samung tangmani na mungsa brangno facility maya. Khe nok huk chi khe chanai nonai moha bo kwrwi khe ekmatro mairung sa rang sa remo bai brang ro chai ma. Mizoram ni moha facility brang bai. Abo dikhe 23 bosor. Abo to kok bai kok chwng abono le. Kintu je somoyo 2018 o Mizoram sorkar, India, Bharat sorkar ebong Tripura sorkar khe chini roni resettlement ni leader rok khe agreement khelaiyo. Abar Mizoram pherok mani chukti khelai. Chukti khelaimo se mauha Mizoram thangpho brangno jaga thik mote riya. Jekhane brang aswk poribar tongnai cluster khenaima kok abo kheya. Abo khe kisu borok khe boya ha, kisu borok khe boye no tha. Khe je boya, chwngla bo bai le thangmaya, chwngla bo bai le tongmaya. Bodi khele chwngla tongmaya hinwi rok khe Tripura no abar tongwi andolon kheha je chwngno Tripura o se resettle khe ridi. Khe arpho je IPFT bai BJP alliance sorkar. Arpho ni Chief Minister Biplab Kumar ji bung tong. Ai somoyo pho BJP sorkar roni Nagorik Suraksha Moncho bai sur milai riye Nagorik Suraksha Moncho rok aku protibad kheo je Reang rokno ro matiya. Khe abodima somoyo spo help khe, spo brang bai kau sa, hingkhe chini Maharaj. Jokhon brangno ro Asapara o 2019 ni gotona abo. 2018 agreement wngha, thangya wngha kisu borok. Mairung bondo khe abrano, mairung bondo khe roni thangdi, ar khe mairung bondo khe nai abrano aswk porto khe. Mairung bondo 3-4 mas bondo khe. Bro ha ha mai ma chaye, bura ma, chwrai ma, bohok mai kwrwi khe ma thwi. Postmortem ni report se abo, ang ani golot kok sai. Abo su jora wngkha, abono sentiment nangye, tre bro uttejona wngye, roni bro, local ni bro pho, joto Tiprasa rok ek brang bo e khanang lai. Je bo chini Bru je Mizoram ni phainai takhurokno, borokno Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, brangno rok twi to, ye chini Maharaj jokhon kau samon sio, chwng joto community ni thangwi ek khe thangha khe chwng kau tisa, abodino Bharat Sarkar pho accept khe, Tripura Sarkar pho accept khe, lastly o Tripura o to brangno resettle khe. Hingkhe abo bai ki tao nang satha chwng BJP ake kheha Tripura ni. Ang sao BJP party no puila pho sao, ang BJP party no hamya ya moi. Bole gonotontro o jekono party ni mupha moi. Ang BJP party no chaya mon kau. Arpor ni netritto khenai rok ni kau no chaya. Boroni je netritto khenai rok chwngno jasa hamya, chwngno accept se khe. Khe ang bai no tao pho jaga riya nani. Jaga riha bo to central bai chukti wngwi mai dongwi ma rimse. 30 foot bai 40 foot ni khoye chwng arpho brangno nok tanmani 30 foot bai 40 foot jaga riya ma kau abo to riha. Erpore brangno tre agreement ma tong. 4 lakhs fixed deposit khe ma riya ma abo to riha mane. Cash dole 5000 per month abo ho mane riha. Ration free 2 years abo ho riha, thik ase. Erpore o nok tanma nini internal matang khe ma abo ho riha kaham ko. Abo to package ni under o tongmani bai se brang rio. Riya ya cham. Mangke package o agreement package o tongmo. Hingke tao jeta agreement package o kroi, kintu verbally je somoi table o aswk agreement sign khe ni swkango kau samo tongo je agriculture land. Karon 30 foot bai 40 foot nok tangye tongmo bai brang thangya in future o. Brang ni bai agriculture land ni bebosta Tripura sarkar ma rinai. Yamo kau tongo. Kintu last tini jorao Tripura sarkar aboni step lade lada, lade laha. Le khona le. Jodi se laha wngwi khe se thik ase sadi nang. Chwng BJP rok brang nangni bagwi aswk khe kheha, are kheha sadi. Otherwise nang abo aswk, bodi khe kau samaya. Je boro mojburi nang wngmani bai se ichhakrito babe tongmaya. Nang jodi mojburi wngya wngwi khe, mangmi brano ro aswk force tei biye jobordosti roni go back khe rini nai. Guli cha, guli poronto kau khamu apo. Chwng joto Tiprasa rok ek wngwi se guli kau rw ya, fire ri khamu bra apo. Ei somoi chwng ki abo gotona pau thango de. Jara leader o tongnai netritto rinai bra poi kho, ang nijer khud pho poi kho, pom kha ang nijer khud tong aro. Ang bai ari mani political mileage lani hiye, tini o je chief minister miya o je kau sa thangmo, abo kuno motei ang mani maya. Bung je chini BJP rok se nangno nok rio, jaga rio, nangno ake khe 23 bosor CPM moha pho khenang ya. Thik no CPM moha pho kheya, sei CPM moha pho kheya, nung BJP pho kheya kho. Public jodi nangno brano jodi pressure kheya khe, Maharaj khud initiative laha, chwng chini proman tong. Nang sorkar twi yang khe ang aini pocket ni rang bai pho paiye jaga paiye pho twinai hiye Maharaj ha pai pho porto proof tong chini tao. Hingke tini Maharaj ni kok no khe nang pauye, nang tao phaida lani nai, political mileage lani nai. Sacha je piyar khenai no hamjaknai abono help khenai no khe nang pau thango. Kintu nang yok ya mojburi nang twinai rok nang phaida lani nai. BJP rok to yok ya mojburi ma twi sini BJP sorkar Tripura ni. Central BJP no la hamya sai. Brang le jothesto help kha. Chini Bru rok no. Mizoram phainai rok. Kintu roni Tripura ni BJP je netritto rinai rok le chini birudde se. Nagorik Moncho bai se brang miliye, hat miliye, yak miliye, boron no brekhe brang no twi mani. Brang jodi se hamya mi khe central bai chwng agreement khe brang bros tomchu. Brang no bro te anima boto dui tin doliyo pokho achuk le bui le mono se te. Brang no mang tini brang je tongni mo jaga te. Jodi se Tripura sorkar brang bai aswk hamdardi wngwi khe chini Bru settlement ni je leader rokni je demand, chwngno Monu Cholingta o tongdi, chwngno mane Laljuri ni area o chwngno tongdi, borok demand khe bo abo jaga rok borok ma phiya. Ambai bui kauphi rok no clear o, are kauphi saye political mileage nani wngma bai abo bai chwng accept khlaiya. Bwswkno ang sanai, tei bisi sanai. Kok manthokmani khlai tei kisa kok je thangnai Hojagiri pandao bo je program kotorma o chini haino hai je chini Bru Reang takhuk rokno Mizoram, sorry, Bangladesh, Chattogram tini phaio hinwi bo samani. Phiya ba haino hai tini tei kok bai kheno saphikha. Hingkhe obo khub kotormani da klai, abo Tiprasa rokno tamo khainani nai, obo tamo. Abo bini bwkhao ma chongwi sale siya. Are wngkha je bini kok bai no chwng clear wng si maio je chwngno puila o khe Bangladesh ni phainai rok, ek somoyo Bangladesh ni phainai rok porichoi riha. Tao ro phaiwi saphai phiya, Damsara o phai saphai phiya, Reang Soronarthi. Tar mane chwng in future o tre 100 bosor ba 50 bosor poro chwng soronarthi no mung sinai. Abo se ang buji mankha. Abo ye bo jobab no marimani karon bo bono. Abo ye chwng soronarthi ya, chwng Reang rok origin, Tripura rajyo ni, Tripura kingdom ni history o pho chini proof tongo, chwng kuno jaga ni se phaiya kho. Chwng Tripura rajyo ni se tongo. Even Mizoram pho part of the Tripura kingdom se. Abo ye chwng le Tripura ni borok se kho chwng originally. Chwng sara o ha sujara proudly. Abono hambai. Tiprasa hinjaknai chwng kha dopha. Buphuru ba chini sinimung manphino, buphuru ba chini o, chini jwngjal tongmani yakung. Tripurasa rok 20 dopha, bo to government ni recognize, mane, community se. Kintu boni khuiyo pho jara tini o pho recognize wngya community tribe tongo. Aborok pho Tiprasa, chwng joto community, joto mile Tiprasa. Khe boro chwngno majanma politics thwng tong ha, chwng joto sio. Ta ajkalo chwng nuk tong. Politics bai khe chwngno bwswk chwngno thwngwi tong. Swkang bo phano thwngo, are pho tao tre chwngno thwng tong. Development ni kok sai, bibhinno kok babdima sai. Abo ye aborokno ang bisi tori muchungya. Aini kok khe nwng chwngno soronarthi hingni swkango 10 bar chinta khe no. Abo chwng sanai.